Launaseðlar eru eins mismunandi og þeir eru margir, en það eru ákveðnar grunnupplýsingar sem verða að koma fram á öllum launaseðlum. Hér skulum við skoða dæmi. Efst á launaseðlunum sjáum við upplýsingar launagreiðanda og starfsmann. Það er kennitölur hjá báðum aðilum, en oft er einnig birt nafn og heimilisfang beggja aðila. Einnig þarf að koma fram fyrir hvaða mánuð launin eru greidd og hvaða launatímabil. Algengast er að tekið sér fram á launaseðli að launatímabil sé frá fyrsta hvers mánaðar til lokadags mánaðar, líkt og við sjáum á þessum seðli. Það er samt sem áður mikilvægt að hafa í huga að launatímabilið er ekki endilega alltaf frá fyrsta degi hvers mánaðar til það síðasta. Það getur til dæmis verið frá 25. til 24. eða jafnvel frá 15. til 14. Launatímabilið geta verið mismunandi eftir fyrirtækjum. Ef þú ert ekki viss hvert launatímabilið er hjá þínum atvinnurekanda, þá er að gera að spyrja næsta yfirmann. Aðrar upplýsingar sem koma oft fram en flokkast kannski ekki sem nauðsynlegar eru starfsheiti, starfsaldur, starfshlutfall og hvaða deild starfsmaður tilheyrir, en listin er ekki tæmandi. Fyrst ætlum við að skoða launaseðil fyrir starfsmann sem vinnur eftir tímakaupi.